E koa ana au kāre au i hoko i tērā whawhai i runga i te pouaka whakaata inā pō ināianei e te iwi kua tū mamao Harawira māngai hākinakina e hoa whutupōro kahurangi ki ngā Brumbies a te pō nei tōna tikanga kia toa ngā kahurangi nē rā? Tōna tikanga? Tino pātai tērā, tino pātai tērā. Kai te tino whakapono tonu ahau ki te kapa kahurangi engari i runga anō i te āhua o ngā kaitākaro kei roto i, i te kapa Brumbies, ā, akene pea ka, ka riro i a Brumbies te wikitōria. Tirohia tō rātou tīma, ā, kātahi rā te tino tīma. Ā, ko te kapa Brumbies tētahi o ngā tino tīma o te whakataetae i tēnei tau. Arā a Rocky Elsom, arā a Matt Giteau, ā, te maha atu. Kāre a Stirling Mortlock i reira i tēnei pō, e whara tonu ana. Nō reira, akene pea, ā, kai reira tētahi kōhao taea ai e te kapa kahurangi te uru atu. Brumbies kahurangi homai tō whakatau. Brumbies, ki a au, Brumbies. Whakaae tāua. Kei te whakaae tāua. Tīmata te whakataetae Poi Tarawhiti ANZ āpōpō, he pēhea nei te pakari o ō tātou kapa mō te whakataetae i tēnei tau? Ā, me kī kua āhua pōhara te kapa nō Waikato, nō Te Waiariki i tēnei tau i te kaha hūnuku atu o ngā kaitākaro ki konei ki Tāmaki, nō reira tāku e matapaetia ana, te kapa Mystics tētahi o ngā tino kapa toa i tēnei tau, engari kāre i kō atu i ngā Vixens o Melbourne, ā, ko, ko rātou me kī ngā toa mō te tau pahemo. Nō reira, ki a au nei, ka, ka, ka noho tonu te taitara ki roto i Ahitereiria. Tika tāu. Kua hoki mai a Simon Mannering ki te ārahi i te kapa Tamatoa ki ngā Sharks a Hinerangi Whakatā? Ā, he, he whiriwhiri pai tēnei. Ā, i runga anō i te mea mai te Noema kua taha atu, ā, ko ia tonu te kāpene, engari kāre he kēmu kotahi riro i a ia. Nō reira, he kitenga pai tēnei, ā, kei te whakaae atu ahau ki ngā kaitākaro katoa i tēnei tau, ahakoa te whakapae, ā, kai a rātou mō te me, me kī te, te pune rākau i tēnei tau, ā, kai te tino whakapono tonu ahau ki te kapa Warriors. Kia hoki ake tāua ki te whutupōro mō te wā poto i te mea i puta tētahi whakahau nui i a Pita Sharples, Minita i ngā Take Māori i tēnei wiki e pā ana ki te haerenga a te kapa whutupōro Māori ki te whakataetae ipu o te ao a te tau 2015. Anei rā ētahi whakaaro e hoa, e te iwi, anei rā ētahi whakaaro o te iwi whānui e pā ana ki tērā whakatau. If they're good enough to play international teams, if they're good enough to qualify, why not? Tākaro i ngā, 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 ngā tīma tōpito o te ao, āe, te tino, tino pai te, te tautoko ta tātou nei tīma Māori. They've had a proven track record from when they first started, so they've always been a force to reckon with. You can ask the overseas teams, they never take the Māoris lightly, ever. Nā ana tūmamao arā ētahi o ngā whakaaro o te iwi whānui, pēhea ō whakaaro me haere te kapa Māori ki te whakataetae ipu o te ao? Me kī, koinei tētahi me kī kua āhua hōhā au ki, ki tēnei karanga a tētahi mema pāremata uru atu ki ngā kaupapa hākinakina. Hāunga anō ko te hākinakina, ko te pūtaketanga mai o tēnei karanga ko te tino rangatiratanga o te Māori. Me kī he kaupapa nui kua titia ki te ngākau o taku whānau. Ā, hāunga anō tēnā, kāre, kāre au me kī i te whakaae, i te whakahē rānei i tēnei o ngā karanga a, a. Kei runga koe i te taiapa e hoa. Ā, ki a au nei, ā, he, he, he kaupapa anō tā tātou me kī te ao Māori, ā, e tika ana kia āta tirohia, ehara i te mea ko te whutupōro tētahi o ngā kaupapa nui o te ao Māori i ēnei rā. Ooh, kōrero nui tēnā. Tūmamao Harawira e mihi ana ki a koe, kia ora rā e hoa. Kia ora.